Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ ҫулла ача сассинчен татӑлмасть. Кунта час-часах юмахри тӗп сӑнарсем пӗлӗве тӗрӗслеҫҫӗ, ҫӑлтӑрсем ташлама вӗрентеҫҫӗ. Паян вара кану паркӗнче тата та хӗрӳрех пулчӗ. Ачасем ҫакӑнта ҫул ҫӳреве тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллипе паллашрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пӗр уйӑх Шупашкарти 11 ача садӗнче кану центрӗсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсен алӑкӗсем 7 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ачасем валли уҫӑлчӗҫ. Пӗчӗккисен вӑхӑтне интереслӗ те тухӑҫлӑ ирттерес тесе яваплисем пуян программа хатӗрленӗ. Тӗрлӗ музейпе паркра, куравра, предприяти-организацире пулни ачан тавракурӑмне анлӑлатать. Лагерьти юлашки кун вара Лакрей вӑрманӗнче иртрӗ. Туристсен слечӗ хӗрачасемпе арҫын ачасене ҫул ҫӳреве тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентрӗ. Ачасем палаткӑсем лартма вӗренеҫҫӗ, кӑвайтсем хума вӗренеҫҫӗ. Паянхи турслета ашшӗ-амӑшсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ачасене хавхалантарса пӗрле станцисем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Комбек-центрсем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ. Турслетсене вӗсем хутшӑнма питӗ хатӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем те паян питӗ савӑнаҫҫӗ, тепӗр ҫул та комбек-центрсем тума ыйтаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара ачасем хӑйсене тӑхӑр станцире тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Кӑвайт чӗртиччен вут пуленкине мӗнле вырнаҫтармаллине те пӗлмелле-ҫке. Йӑлӑ туса ҫыхасси те пурин те пулмасть. Яваплисем пӗр-ик хут кӑтартсан ачасем ҫӑмӑллӑнах вӗрен ҫыхма пултарчӗҫ. Ҫутҫанталӑка тухсан ҫаксем чи кирлисем. Унсӑр пуҫне аманассинчен никам та пӑрӑнса иртеймест. Пӗчӗкренех пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренмелле. Ҫавӑнпах пуль Ксения Порфирьевӑна медицина лаптӑкра ытларах килӗшнӗ. Мне нравится то, что здесь есть очень интересные игры. Мана кунта тӗрлӗ станци пулни килӗшет. Савӑнӑҫлӑ кунта. Эпӗ килте йӑмӑкпа тухтӑрла выляма юрататӑп. Эпир пӗр-пӗрне сывататпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ медицина станцире питӗ тимлӗ итлерӗм. Ҫул ҫӳрекенсен пухӑвӗнче нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ ачасем. Вӗсем пурте вара пурнӑҫра кирлӗ япаласем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.